Iglesia Evangélica Achikpacha shuk sumak hatun tantanakuyman convidankapak shamunchik. Chay tantanakuyka ima tantanakuy? 17 kutin rurashka Gran Confraternidad Nacional de Miembros Achikpacha, chaytami shutichishkanchik Apunchikpak Raymi. Chay tantanakuyka may llaqtapitaj kanka? Amarapur Urquiz, Parroquia Cacha, Cantón Riobamba, kay Chimborazo markapi. Chay tantanakuyka ima punlla, ima killa, ima watapitaj kanka? 5 de agosto manta 8 kama, kay 2011 watapi. Chay tantanakuyka kashnashinami kallarinka. Viernes, 4 horas pachapi, Yaya Diospaj makipi minkanka kay sumak hatun tantanakuyta presidente de Composiech, Pastor Pablo Huachilem. Chay chishika tiyankami presentación de coros, conjuntos, jóvenes y escuela dominical. Punllakunaka tiyankami Yaya Diospaj shimita yachana, pukllaykuna, sábado chishitaka tiyankami concierto de coros y conjuntos. Chay shinami chay chishika tukurinka. Domingo chishitaka tiyankami ofrenda especial, michikpak tarpuy, plan de ahorro cesantiapi wakichinapak. Responsable Cooperativa Fernando Daquilema. Batalla bíblica y concierto de solistas. Lunes chishitaka tiyankami concurso de versículos. Tukuy mishakkunaman convidanakunatapish kushpami kachashun. Tukuy kachapi tiyak iglesiakunatami convidanchik. Kacha Wakshi, Kacha Ton San Francisco, Kacha Obraje, Kacha Poselic, Pucaraquinche, Kacha Chuyuk, Limapamba, Quera Cuatro Esquina, Amolaco Chaloma, Gaubú, Moro Gallo, Amolache Bequís, Cruzada Walequís, Loma, Machángara y Shilpalá. Kay asociaciones kunatapish convidanchik. San Juan, Punín, Flores, Pungalá, Listo, Santiago de Quito, Guamote, Alausí, Tixán y Payatán. Chay tantanakuyka punllakunami kanka, mana yalli tutakama. Chay llaqtamanqa maytati shamuna kanka turiku. Riobamba, Condaminemanta, Cooperativa Rey Cacha hapishpa, Cajapambamanta, Cooperativa 2 de Agosto hapishpa, Amolá Poloquis llaqtamanka chayamunallami. Chay tantanakuytaqa rurakunchikmi Puluquis, Quito, Laguagrio, Guayaquil, Cochaloma y Estados Unidos. Chay tantanakuypika Orquesta Los Andes, kallarimanta tukuringakama sumaqta takishpa kushichikunkami. Diospaj shimita willak wawkikunaka kaykunami: Pastor Alberto Copa, Pastor Alejandro Alcocer, Pastor Alberto Illapa, Pastor Ángel Yungán, Pastor Elías Guaranda, Pastor Mariano Yomiseba y shuktak shuktik yachachikkunapish chaypimi kanka. Conciertopi alli takikkunaka kaykunami kanka. Coro Salmo 150. Coro Shalom. Achikpacha. Manantial. Solista Asitimbay. Guamán. Siervo Altísimo. Roldán. Curiñán. Inspiración Divina. Señor Jesús. Visión. Maritza. Esperanza. Piedra Viva. Solista Lazo. Salmos de David. Sentimiento. Shinaspaka wawkikuna y panikuna, chay sumak hatun tantanakuymanka ama kunkarishpa tukuykuna shamupankichik. Banda de Morogallo tukashkawanmi shuyakushun.